Ӏехаехь ахь, Ӏехам хьай. Ма ямарта хилла-кх хьо, эла хила гӀерта лай санна. Ма къиза хили-кх хьо, Дела воцу адам санна. Са ду моттуьйтуш айхьа суна схьаэхьначу диканех цхьа а ца дели ахь, ткъа цкъа а гойтур дац баьхначу вонех дахар дизи. Хийлаза, хийлаза, цхьана дагахь доццучо бӀаьрг хьаьстина, ойла селла яьккхина, дог дузийна паргӀатваьллачу хенахь, букъ тӀехьашха хьан тохар а дина, галваьккхи-кх ахь, хӀай дуьне, дера чов еш, я тиларчу ваххал тентак воккхуш. ЦӀенниг бехдеш, хазниг эрчадоккхуш, сийлахьниг емал деш, оьзниг сийсаз деш, ткъа дастам мел дерг тӀе а дебош, ловзий-кх ахь тхо, йилбазмахо чемхалгаш санна. Воьлхучух къа а ца хийти хьуна, воьлучу тойне хаа а ца деши хьо. Адам хьенан цӀийца хьайн сутара кийра бузош, цуьнан дуьрачу бӀаьрхишца хьайн тӀулга дог таӀош, адам декъазчу меженех сов алсам дуьйлуш, ма чӀогӀа севси-кх хьо, и дуьне, хӀай. Хьо маца дуза долла, хьо маца Ӏаба долла. Цхьана хенахь хьан моьттура, хӀай дуьне, вайшинна юккъехь цхьа нахана хаа йиш йоцуш къайлаха гергарло ду. Дера моьттура. Моьттура, вайша Дала вовшашна кхоьллина ду, ткъа диснарг дерриг а вайшинна дуьхьа, вайшинна сийлаллина. Ма бакъ ца хиллера-кх и, хилам хӀай, ма бакъ ца хиллера-кх. Дац-кх хьо, дуьне, я доттагӀа а, я йиша-ваша а, я накъост а. Со жима хийтира хьуна, сан хьекъалх, сан кхетамах кхаьрдира хьо. Сох ца даша, суна куралла ян мегар ду моьттира хьуна. Хьайн гӀулгех со эва гӀоьртира хьо, дуьне, гӀоьртира дера. Хаац-кх, сох тайниг ялур ю мотталла, сан бух лелар хьуна хьан бийцинера. Цхьана хьох Ӏеминчо Ӏехийна хир дара-кх хьо. Амма са-м ца ваьлча йиш яцара сан, наб мел яхъеллехь. Со-м деккъа ялта даа а, бедарш юха а кхоьллина вацарий Дала. Суна-м тӀехь декхарш дарий, сан метта кхечо кхочушдан йиш йоцуш. Эхь ма дара суна, бехк ма бара, хьан олалле кӀел хьевелча. Вацара, вацара со, дуьне, хьуна ма моьтту жима. Нийса ца хиллера хьан хьесап. ДоьӀачу сица юьстира ахь сан оьмар, ткъа аса заманан терзан тӀе эс, кхетам, Ӏилма диллира. Хьуна сан шовзткъа шо бен ца гина, амма суна шера девзина хьан 40 бӀе шо.